Алена Лазаренкова сывӕллӕтты ахуыр кӕны шахмӕттӕй хъазыныл. Куысты пайда кӕны цымыдисаг ӕмӕ ӕнахуыр мадзӕлттӕй. Уымӕй балхӕдта йӕ хъомылгӕнджыты зӕрдӕтӕ дӕр. Ахуыргӕнӕджы дӕсныдзинадӕн ӕрӕджы аргъ скодтой Мӕ зӕрдӕ лӕвар кӕнын сывӕллӕттӕн, зӕгъгӕ, ӕппӕтуӕрӕсеон конкурсы. Уым 90 архайӕджы хсӕн Алена бацахста ӕртыккаг бынат. Ӕрыгон ахуыргӕнӕджы ӕнтыстдзинӕдты тыххӕй бӕлвырддӕр радзурдзӕн Уазиты Зӕлинӕ. Итак, сегодня тема у нас будет мат двумя ладьями одинокому королю. Информаци аргъауы хуызы бамбарын кӕнын. Ахӕм ахуыртӕ саразы Алена Лазаренкова. Радзуры шахматты равзӕрды истори. Хъазт баст у аргъауимӕ. Сывӕллӕттӕ афтӕмӕй шахматты фӕйнӕгыл цы фигурӕтӕ вӕййы, уыдоны нӕмттӕ дӕр хуыздӕр бахъуыды кӕнынц. Ахуыргӕнӕджы урокмӕ тагъд кӕны алы саби дӕр. Хожу на шахматы с большим удовольствием. Мне всегда это нравится. Я даже дома жду не дождусь, когда будут шахматы. Евгеньевна преподает хорошо, а шахматы это, это спорт для мозгов. Ахӕм цымыдисаг ӕмӕ ӕнахуыр хуызӕй урок аразгӕйӕ балхӕдта ӕрмӕст сывӕллӕтты зӕрдӕтӕ нӕ, фӕлӕ ма жюрийы уӕнгты дӕр. Сылгоймаг куыд радзырдта, афтӕмӕй ӕнхъӕл нӕ уыд, хуыздӕрты ӕмрӕнхъмӕ кӕй бахаудзӕн, уый. Бӕрнон хӕс ӕвӕрд ыл кӕй ис, уый ӕмбӕрста ӕмӕ йӕ размӕ сӕвӕрдта нысан, цы зоны, уый равдисын. Гордость, потому что... Фыццаджыдӕр сӕрыстыр уымӕй дӕн, ӕмӕ нӕ республикӕйы минӕвар кӕй уыдтӕн. Мӕ размӕ сӕвӕрдтон ӕнӕмӕнг уӕлахизимӕ схизыны нысан. Мӕ къухы бафтыд, бирӕ ӕнкъарӕнтӕй ӕххӕст дӕн. Мӕнӕн кады нысан у нӕ республикӕйы ном хъахъхъӕнын. Кӕд ӕнцон нӕ уыд, уӕддӕр Аленӕ йӕ фӕлтӕрддзинады руаджы конкурсы финалы хӕслӕвӕрдтӕ ӕнтыстджынӕй баххӕст кодта. Ӕппӕт къӕпхӕнты дӕр йӕ фарсмӕ лӕууыдысты йе мкусджытӕ. Уыдон куыд зӕгъынц, афтӕмӕй уӕлахизыл дызӕрдыг дӕр нӕ кодтой. Алена Евгеньевна молодой специалист. Алена у фӕлтӕрджын специалист, куысты йӕхи равдыста хорз. Фӕнды мӕ стыр бузныг зӕгъын сывӕллӕтты сфӕлдыстады скъолайы разамонӕг Хъойбайты Ларисӕйӕн, йӕ фарсмӕ кӕй балӕууыд, ӕппӕт хӕслӕвӕрдтӕ дӕр баххӕст кодта ӕнтыстджынӕй. Сӕрыстыр дзы стӕм. Уӕлӕмхасӕн ахуырады къабазы кусджытӕн финал ацыд Петербургы. Ацы аз мӕ зӕрдӕ лӕвар кӕнын сывӕллӕттӕн ӕппӕтуӕрӕсеон конкурс сарӕзтой ӕхсӕрдӕсӕм хатт. Архайджытӕ сӕ арӕхстдзинад ӕвдыстой фараст номинацийы. Ежегодно участники конкурса показывают хорошие результаты. И лучшим подтверждением тому является, что в пяти номинациях наши педагоги Цӕгат Ирыстоны минӕвары хуыздӕрыл банымадтой 90 архайӕджы хсӕн Уӕрӕсейы 35 регионӕй. Хорзӕхджынгонд ӕрцыд дипломӕй. Аленӕ йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕ ацы ӕнтыстдзинад разӕнгард кӕндзӕн куысты ног бӕрзӕндтӕм схизынмӕ. Уазиты Зӕлинӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Бызыккаты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ.